Mama nengokin apa, Ma? Gak nengokin apa-apa kok. Pasti Mama pengen kan punya kayak gitu. Enggak, Mama cuma seneng aja nengoknya. Kalau aja kita orang kaya ya, Mak, pasti kita bisa beli kayak gitu. Kita tuh harus bersyukur masih punya tempat tinggal. Iya, tapi rumah kita pun sering juga bocor, Mak, kalau hujan. Kalau aja Bapak orang kaya, pasti kita tinggal di rumah yang bagus, bisa beli kayak gitu. Enak ya, Mak, jadi orang kaya. Gak boleh kita banding-bandingkan sama orang lain ya, Nak. Maafkan Bapak ya, Nak. Bapak gak bisa jadi orang tua yang baik untuk kalian.